Sopo ako sopo abang he. Si dun pu ya lo yo, non kedam pu yo. Labang ni super bike le. Ta video lang bom de ho. Wah, seger ve kosto pik lasi bang gari nang hore lo hodi. Of, kosto pik lo. Nang ba nangli chit le la lo birthday boy le. Hoko ho. Deng lo pu. Hai bisar kono. Handshake ho, handshake ho. Handshake si pi dono pu pen, pu pen. Pu pen. Pu pen ho. Wow. Nang bang la korte bang lahai thik bom le yo. Mane, a film bang chengchilang ya. Chengchilang di, non si chenglang di. Bang chenglang ya. Ya, ta. Oh, mala si nang halang eng ho. Ta. Nang der chat mandi. Der chat lo sar jo. Super bike dun sang rong. Tadi non bahini, kira hur na. Ta. Koson to October jiklo mehang thek bang do re ni, ni methang ta October to mehang thek he. Yo, birthday bang dopik yo. October si mehang thek, adet bang ke mo komat bang pachini de ho. Klem ho de ho. Nang bang bilon pangkang lo. Bilon pangkang lo de. Chok lo. Chok lo. Chok lo. Pu sar bang ok tun lo yo, wah, chepa kosto tan di sar yo. Pio kan lo ko? Lama. Boiler apa ke? Oh. Mane dak Rongpi rong eh, han antun thek nai po lang ling lo yo. Yes. Labang korte lo. Nanti lo korte bang. Eh, kamu konser sana tu. Oh, non bang, cake ingthan yang ding ang do yo. Arleng do tan chetong. To, ingthan to. Ingthan. Char damo, char damo. Arleng do tan. Happy birthday, Happy birthday to you. Ase pathe rinti hai komarli, ase biong ong. Ase pathe che che. Happy birthday to you. Pulang, pulang, oi. Apa nang le TV lo. Tapi na ta. Chalo, chalo. Oh, chaku be sila ka kor. Thano, thano, thano. Phin krai no ke, no ten ta. Wah, ingthan. Gor piling thano no. Non pa birthday boy han cake ya. Son of check ni ke mo pe. Itong e on ang. Gift pidun pule birthday boy. Chocolate pencil maybe. Oh, bhai. Your life. Jo, kosong song la ke. Kopi dia na la ke. Korte anta. Wow. Ave lo chiwi. Ave lo kata ta bi thip lo yo. Yo. Mo na bi thip jon han ta yo. Lahan jo, lahan. Jom tengah lo yo. Keluar dari culok lo yo. Kenapa sama ni lah? Oh, nampak lang. Dam sai di. Arleng do hoi chetong yo. Birthday kedun pen non hem chili-et lo, lasi pini a-vlog san pan lo, lasi non next vlog lo chetong thu nang de ho. Bye.